Papia kiko ku bo ke basha bon kuantu bo por Yama henter mundu si mester ma no kansa mi Mi no ta kla pa tende i mi no ke sa Hende ku gusta redu mi no por soporta Punta kende si bo ke intenta me si bo por Bisa tur bisiña si mester ma Dios libra mi Ta tempu pa bo comprende y respeta Mi no ke sa, mi no ke sa Si no ta mi cela sheta Mi no ke sa, mi no ke sa Si ta reda sheta Mi n'tin temp'i perde ku relashon di choy Ni ku obseshon di boy Ni divorcio di pele Mi n'tin temp'i papia we Eso! E semper ku kos a pasa bo ta bel Ai, bo ta hasi manera ta mundu te kabe i bo ke sabel Ai, es tu bida enter dia pafo para Wak den kai bisiña ta kita tu maluga Awel ta reta shi Si bo yama mi pa bo konta mi Aki kende a hasi I bo por yam'é Kon ku bo ke Kon bo bir'é Kon ku bo ke Ai mi ma pidi bu na mi un love Ma bo ta papia ke bai Mi ma pidi bu na mi un chance Ma bo ta zona ke bai Mi ta tende bla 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 Kende tin lector Kende a drenta kor Ken su yu ta skel Ken mester di brel I awo si mi ta fata Mi no tin tempu mi ke tende i mi no ke sa. Mi ke tende. Semper ku kos a pasa bo ta bel Ai, bo ta hasi manera ta mundu den kaba i bo ke salbel Ai, es tu bida enter dia pa bo para Wak den kai bisiña ta kita tu maluka Awe ta redashi si bo yama mi pa bo konta mi ta ki kende a hasi Awel kon ku bo ke Bo por yam'é Kon ku bo ke Bo por bir'é Ai m'a pidi bo na mi un Bo ta papia, bo ta papia Ai m'a pidi bo na mi un chèns Bo ta zona, bo ta zona Bla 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 Kende tin lector Ken a drenta kor Ken su yu ta skel Ken mester di brel I awo si mi ta fata Mi no tin tempu mi ke tende I mi no ke sa Awel mi ta bisa bo Nos amistad ta para aki Mi tin tempu no Mi ke tende mi ke sa. ta stima bo hopi. Con bo a haciele mi no sa, ma bo ta parti di mi. Ora cu mi mira bo drumi, mi n'po kere ta cu mi. Y den mi alma mi ta sinti cu bo ta mi stima mi tripi. Y mi no ke spanta bo, y mi no ke molestia bo, ma kisas ya ta tempo pa bo sa. Mi corazón ta vivo, mi pensamiento puro. Y mi cariño ta baila pa Ora cu mi mira bo drumi, mi n'po kere ta cu mi. Y mi no ke spanta bo, ma no mester Mi corazón ta vivo, mi pensamiento puro. Y mi cariño ta baila pa Den mi alma mi sa, cu bo ta mi stima Y mi. mi no ke spanta bo, Ma awor ta tempo pa bo sa. Dushi, mi ta stima bo hopi. Con mi t'ey haciele mi no sa, ma bo t'ey keda di mi. Y mi no ke spanta bo, y mi no ke molestia bo, ma kisas ya ta tempo pa bo sa. Mi corazón ta vivo, mi pensamiento puro. Ay, Y mi cariño ta baila pa ora cu mi mira bo drumi, mi n'po kere ta cu Y mi. mi no ke spanta bo, ma no mester sa. Mi corazón ta vivo, mi pensamiento puro. Si. Y mi cariño ta baila pa Y den mi alma mi sa, cu bo ta mi stima mi. Y mi no ke spanta bo, Ma awor ta tempo pa bo sa. Tende mi. Mi Si cariño, bo ripara su bista ta riba bo so. mi cariño, Tin mas cu ay cu tin ta baila pa bo. mi cariño, Ay, masha den mi ke cu bo ta stima mi. No nenga mi, e baile di amor. Ay, babo, esta una, esta balia. Enta perde energia. Ay, masha den mi ke babo compañero. Favor no ningue, e baile di amor. Mi pais ta un lugar chikito cu un historia rico. Piedra, monte, viento y la mar. Ta mi isla y ta interesante, cu bista impactante y partinan daña. Y una cu mi ta. Mi pais, ta un cosa di pobresa, atraco. Impresionante, un pueblo elegante y un par uno que trae y una comida. Mi no que preocupar pa mi baranca, mi lugar. Mi no por mira den futuro y mi no sa con cos lo ta. Ma mi ta resa pidi Dios pa de bes en cuando si tin un chance yuda nos drecha algun cos y cuida loke ta di nos. Ley, yeah, yeah. Danki un dia mas. Awe nochi mi ke yama boso un welcome despues di un luna ku nos no ta presente, pero nos ta back ku Master Your Mind. I awe nos tambe tin un programa sumamente interesante trobe pa sirbi abo komo pueblo. Dikon ta hopi importante pa nos duna informashon aki, paso nos sa ku bida ta bon, pero nos sa ku por bira mas mihó. P'esei nos ta buska invitadonan i hendenan ku nos ta konsiderá ku tin sierto konosementu ku por agregá na esun di bo, pa asina ku abo su kualidat di bida bira aún mas mihó, dikon kos bon por bira mas mihó. Dus awe den Master Your Mind nos invitado, mi ke yama bon bini na señora Bianca Neyman. Dus Bianca, bon bini huntu ku nos awe nochi. Danki, danki. Bon nochi. Danki pa invitá mi. Anto yama mi Bianca. Tur ora mi ta bisa tur hende no yama mi señora. Ok, Bianca, bon bini serka nos ere. I asina e ta fet ku bo deseo ku bo tin pa nos ekspresá nos mes na bo. Sigur. Awor den e kuadro aki abo ta direktor tambe di B Advancement. Korekto. Esei ta e organisashon ku bo ta, la mi yama asina ki direktora di dje. Sí, mi ta direktor di B Advancement. Eigenlijk ta un consultant e ta. Un consultant pa 4 aña i 8 luna kaba. Ok, great. Pabien ku desaroyonan. De bai. Awor, si mi puntra bo en general, ken ta Bianca? Si bo por splika nos oudiensia, ken ta Bianca Neyman? Kiko lo bo por deskribí e persona ku nos tin sintá nos dilanti? Ken tabata, kon el a krese, sigui desaroyá, bira? Si bo por konta nos den un nutshell, ken esei ta? Kiko lo bo por splika nos? Sigur, sigur, sigur. Na promé lugá, mi ta un hende hopi spontaan. Ke men di lo bo ripará ku den nos kombersashon mi ta hopi spontaan. Mi ta hari semper, mi ta kontentu, semper den bon beis. Ora mi ta mal beis no ta kos bon. Mi ta sòru pa mi ta den bon beis. Mi ta gusta di sinti mi kontentu i mi ta hasi kosnan tambe pa hasi mi kontentu. Great. Mi ta mama, un mama hopi orguyoso di un yu muhé so. Mi ta amiga, mi ta doño di trabou, mi ta un desaroyadó. Mi ta konsiderá mi mes komo un desaroyadó. Mi ta desaroyá proyekto, mi ta desaroyá tambe training. Mi ta un spesialista den komunikashon. Mi ta hasi maneho di proyekto, mi ta tradusí na papiamentu. Mi ta direktor tambe eigenlijk representando un organisashon internashonal ku yama Governance Integrity. Mi ta, den e kaso aki, mi ta representá nan pa Karibe. Ok, great. Pero e organisashon mes ta unu internashonal ku sede ofisial na Hulanda, pero tambe na België, Griekenland i nos ta hasi trabou rònt mundu. Ok, great. Riba e tereno di integridat, pero integridat di organisashon. Komprendibel. Anto den e kuadro aki, si bo pensa bon riba e nòmber B Advancement. Eigenlijk, kon bin bo a yega na e nòmber, si mi di mag puntra? Bo sa, mi ku mi yu, nos ta hasi hopi kos huntu, anto den e pensamentu di ok, a yega tempu pa mi bai laga gobièrnu, mi a traha 19 aña na gobièrnu, mi ke lanta mi mes kompania. Pero kiko mi por ofresé? Anto den e brainstorm ei ta bisa, ok, mi por hasi hopi kos. Pero kiko tur e kos ku mi ke hasi, kon lo mi definí esaki den un palabra? Anto asina nos a keda brainstorm, brainstorm, anto e e palabra Be Advancement ku ta para pa sea desaroyo kontinuo anto a bira Be Advancement. Anto e mes a traha e logo tambe. Ok, great. Dus. Dus asina ke bo a yega na e totalidat di e Sí, mi ta kere, mi ta kere ku nos tur mester sigui desaroyá apesar di nos edat, apesar di nos situashon, apesar di di unda nos ta pará, nos mester sigui desaroyá. Einan netamente bo ta introdusí e ora e título ku nos lo bai elaborá over di dje djawe, kual ta Progreso ta responsabilidat di tur generashon. Di tur generashon. Anto e título aki ta algu ku mi ta bisa progreso ta un kos ku ta kontinuo, so nunka bo no ta kaba di progresá, as long ku bo tin bida semper esaki lo keda manifestá, pasobra manera ku un kos ku tin bida stòp di krese, lokual ke ta bai hasi ta muri. Sí, i algu ku ta konstante ta kambio. Sí. Si tin algu konstante den e mundu aki ta kambio. Anto esei ta si bo ke òf bo no ke. Si bo ke òf no ke, si e bo mes ta influensi'é òf no, e t'ei. E t'ei, sí. Dus, es desir ku bo tin ku manehá bo mes bida ku e kambionan ki ta bini. Sea ku ta edat, sea ta ta nan nos bisa eksperensianan nobo, E sintimentunan ku bo no ta konosé ku tòg di repente bo bisa, hey, mi ta sa ku mi tin esaki, anto kon mi ta bai deal ku e situashon ku mi ta haña den dje e ora ei? Anto ta algu ku mi ta kere ku bo por train bo mes. Bo por train bo mes di segun e situashonnan ta bai, bo ta hasi bo mes sierto preguntanan ku ta bisa, ok, mi ta pará aki, kiko mi tin ku hasi? Anto mi ta purba, mi ta hende naturalmente, mi ta purba di pone e kosnan den balans. Ok, e situashon aki, si mi hasi esaki, ki direkshon e por bai? Si mi hasi esaki, ki direkshon e ta bai? Ki bentaha mi tin? Kiko ta e e e e desbentaha di e. E risiko ku mi ta kore. Anto así ki bo ta hasi manera un. E benefisio. Un análisis. Un sorta di análisis kiko ta e proseso basá riba e eskoho. Anto kiko ta e mihó resultado ku bo por saka pa e situashon na e momento ei. I pa bisa bo frankamente, tin ora bo ta bo ta hasi fout. Sí, danki Bo ta dal bo kabes. Anto yori mi ta un hende ku ta karga e konsekuensianan tambe. Si mi a tuma un desishon robes, mi ta bisa okey, mi ta karga e responsabilidat, e konsekuensianan, anto yori nos tin ku sigui dil. Dil ku bida manera e ta bini. Anto e momentonan ei hopi bia mi ta deskubrí kon kreativo mi por ta. Of kon ki tipi alternativa tin pa pa e situashon. Einan ta algo ku bo por bisa ku bo ta detektá ku tin mas na mi ame basá riba nesesidadesnan ku tin mas kreatividat, mas kreativo un hende por bira basá riba su nesesidadesnan ku tin? Sí, sí, sí. Mi ta mi ta kere por ta ha bo ta nanse Como baby, como un inocencia, bo ta inocente, anto rondó di bo tin influencia, di influencia di bo mayornan na prome lugar, si ta crèche bo ta bai tin influencia di crèche, si ta wela, tanta, si ta un hende ta wak bo tin influencia enanan, segun bo ta crece bo tin influencia di scol, si bo bai un deporte of kalke un otro un actividad bo tin influencia di nan, dus eigenlijk pa un mucha bo ta hopi confuso. Anto mester guia, mester bon ehèmpel, mester di, mester modelo, mester mester situashonnan ku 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 ta pone ku abo komo segun bo ta krese kua direkshon bo ta bai e ora ei, ki bo ta hasi ku bo mes bida. Anto einan nos por bin bèk riba e parti di responsabilidat, pero no ta tur ora tur hende den tur situashon mental, físiko, sosial Por hasi e e eskohonan di mas mihó. Pero e ora kiko ta lokualnan ku paso tin hende ku ta bisa no ta tur si awor aki bo ta deskribí ku no ta tur be bo por hasi e mihó eskohonan pero bo por hasi un mihó eskoho ku e situashon aktual si paso por ta tin bia nos no por kambia e environment nos no por kambia sirkunstansianan paso esei ta hopi difísil por ta bo ta depende di mil i un faktor. Pero un kos si ku mi ta kere ku abo tin hende tin influensia riba dje ta kon e ta persibí e situashon. Anto si e ta mira e situashon ku e ta mirando ei for di un ángulo ku tende esaki ta un oportunidat, tin un nesesidat, anto mi por bira kreativo den e situashon aki, l'e bin ku un alternativa pa un solushon. Pero si e ta mira e mesun situashon ei komo un opstákulo, un limitashon, anto e ta nin, na mi a sigui tuma komodidat numa ku ta esaki ta mi destinashon final. Anto e no ta bai tuma risiko mas, e no ta bai kore riesgo, e no ta tuma inisiativa mas pa bin kambia su situashon. Awor, esei ta buta ku tin bia nos Kòrsou tin sierto retonan. Anto mi ta haña great ku bo a deskribí ku un tiki komunikashon ta algu ku la mi a meta hopi importante den kualke sistema ku bo ta deseá di progresá den. Pasobra tin un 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 kos ku pa bo por progresá bo mester sa na unda bo ta bai. Dus e ta kuminsá na un vishon. Kon abo ta mira en general e importansia di vishon den nos bida? Mi ta mi ta mi ta bai bek na mi mes eksperensia. Ya, dikon mi mes eksperensia? Mi a lanta komo mucha den un kas ku e tempu ei bo no tin nada di bisa. Bo no por skohe, bo no ta disidí. Ya. Mi a lanta den un hogar ku mayornan ku ta stima nos masha hopi mes na nan sistema. Ya. Komo mucha di no a haña e guia di pensa otro, di pensa alternativa, di pensa un posibilidat, di pensa alternativa, di pensa kreatividat. Na skol nan no a yuda mi tampoko. Dus mi a haña mi den un situashon ku eigentlik mi no sa mas mihó. Mi no sa mas mihó. N'e momentu ei. N'e momentu ei mi no sa mas mihó. Komprendibel. Hopi bia nos ta asumí ku e hende ta saka su mes fe di e situashon, pero nos ta yen hende ku no sa kon nan tin ku saka nan mes fe di e situashon ei. Nan por tin e deseo sí. Nan por tin deseo, pero kòrda bon, tin bia no e kos ta bai di un un generashon, papiando di generashon, di un generashon pa otro generashon, kaminda no ta tin No ta tin, nan nos bisa success stories, no ta tin hende den nan environment, den nan ambiente ku a a a a yuda, a resaltá, ya. Pa colmo bo no hay e educacion, nan nos bisa pa bo ta fuerte den bo sapato, pa bo sa ok bo sa kiko, mas apesar di tur obstaculo ta pa esaki mi ta bai. Dus, ki ta pasa, no ta tur hende, nos no por asumi ku mentalmente, psikológikamente, sosialmente un hende ta saka su mes zomaar for di un situashon. Ya. Awor kon ami a deal kuné? Di un manera òf otro mi ta tin un kos ku a trigger mi, fo'i mucha. Dus pa mi para un ratu ketu lokual ku bo ta bisa ta ku ta tin un temporada, si mi por tradusí en tiki por ta pa nos oudiensia komprondé en tiki, ta tin un temporada ku bo ta ta enfrentá diferente reto, laat mi bota nan asina, den bo edatnan mas hóben. Anto, n'e momento ei, apesar ku bo ta tin deseo di sobresalí, deseo di sali for di e, laat mi yama, e struktura di bida ei, abo ku falta modelo, ku no ta tin ehèmpel, ku no ta tin success storiesnan pa bo por mira riba dje i skohe pa hasi bo kambio, bo a bisa ku tende, okey, Esaki ta mi situashon aktual, apesar ku mi tin deseo, pero mi tin ku komodá mi mes ku esun aki. Dus pasobra por ta tin hopi hende ku ta bezig ta wak nos awe, por identifiká nos mes tende ma nan se dje un bario kaminda no tin oportunidat. Ta esaki m'a mira, ta esaki ta tin, anto dor ku ta esaki m'a mira, ta esaki ta tin, no tin speransa. Mi tionan ta hasié, mi tanchi ta hasié, mi bisiña ta hasié. Dus tur hende den mi den mi omgeving ta hasi mesun kosnan similar. Pero e ora ei unda abo ku apesar ku n'e momento ei no ta ta parse ku bo ta por a mira e oportunidat òf bo no ta ta mira e e modelo pa bo sigui, kon bo a yega na un turning point? Kiko ta ta e momento di e switch ei? Bo sa, mi tabata rebelde. Mi tabata hopi rebelde. Komo hóben òf? Komo hóben. Komo hóben mi ta ta bati tira moketa, mi tabata Na na nos bisa asina, nan hasta kita mi fi skol of manda mi kas dos siman, ya, di rebeldia. Mi a hisa biro keda jefrou, ya. Mi a haña oportunidat di bai skol bek, ya. Pero. Mi tabatin e rebeldia ei di mira ku kosnan ku mi kier nan di otro manera. Anto mi kier a disfrutá di bida. Mi ta wende ku ta gusta baila. Dus mi ta kier a bai fiesta tur ora. Nos tabata hasi, organisá fiesta tur ora. Bailamentu, bailamentu ku esaki. Dus den mi kabes ta bailamentu mi ke, bailamentu ku mi tin ku bai hasi. Anto ora mi no a haña oportunidat di bai les of bai studia bailamentu afó, m'a disidí ku mi no ta hasi nada mas. Dus e e persona agresivo ei a bira un persona pasivo ku a disidí, okey, mi tambe ta bai traha anto, anto kon ku para ta keda. Pero na trabou, anto ta p'esei mi ta kere nos mester inspirá otro. Ta p'esei ta great ku bo ta hasi tipo di programanan asina ke sora bo ta bo ta inspirá otro hendenan di pensa, hey, por ta mi por wak otro manera òf buska guia òf tuma konseho kon otro mi por hasi òf Google, pasobra ántes no ta tin Googlementu, bo no ta subi reda sosial buska nada, ya. Un tin buki pa bo lesa na drechi, un tin revista, bo environment atrobe ta ei ei. De berdad? E ta limita bo hopi. Sí, pero na trabou mi a bin descubri un colega ta lesa buki, anto mi curiosidad a pone cu mi a bay cerca e persona, anto mi ta puntra e ki bo no ta conectando cu ningun hende, nunca den pausa bo no ta papia cu ningun hende, bo ta lesando cierto bukinan, mi ninga ni sa ki bo ta lesa. Anto asina el a comparti su bukinan cu mi, cu ta bukinan di filosofia di bida, cu a crea un interes den mi di ban busca pa bay dilanti. Ke mi a maya un prekel. Ok, pues ora bo mira asina aki, pasobra esaki ta bunita cu mi ta kere den den bida nos ta haña, so mi ta kere mesco cu bo a bisa hoy maya chance bay school bek, ami ta kere bida ta as long cu nos tin bida, Nos ta haña di dos, di tres, di kuater, di sinku oportunidat hopi bia, pero mi ta bisa bo por haña e oportunidat, pero bo tin ku tuma e oportunidat tambe. Hasi bon uso di e oportunidat ku presentá. Pasobra sigui hasi mesun kos den espektativa pa un otro resultado ta sinónimo di lokura. Pues ta hopi bon pa bo ta konsiente di tende mas ye A, B, C, D, Esei ta bon ku bo por hasi un propio análisis sierto momentonan. Kiko ta bo aporte ku abo ta hinka den? Ki ta bo ingredientenan ku bo ta hinkando den ku bo ta hañando sierto resultadonan? Anto si bo ta bisa mi no ke resultadonan aki mas pa ku mi bida, ok, kiko ta lokualnan ku mi tin ku switch? Kiko ta otro ingredientenan ku mi tin ku saka afó? E ingredientenan ku mi tin ku saka afó pa mi por hinka otro na lugá. Anto einanan ta e bunita ku ora abo a bai mira e ora ei riba e kolega, pasobra bo haña prekel serka e kolega, bo a mira ku tende mi ke otro, so esei einan tur kos ta kuminsá na e deseo di ke otro. Pues abo ku ta bezig ta wak nos awor aki, mi sa ku tin sierto momentonan ku abo ta bisa pa bo mes, Mi meresé otro. Solamente bo ta dese'é. Bo ta haña ku bo meresé tambe. Pero si bo ta meresé, abo tin esun ku tin ku kuminsá planta bo simianan awe. Eigenlijk for di ayera. Pero oké, laga nos konsider'é ku awe bo a tende informashon aki, pues mi ke felisitá bo ku esaki. Abo kuminsá planta e simianan. Hasi un análisis pa bo mes. Kiko ta lokualnan a bin ta hinká bo den e situashon aki? Anto ku bo ta bisa e situashon aki no ta bai tene mi kinan. A yega ora pa mi por hasi e switch, e kambio nesesario pa ami por yega na un kualidat di bida mas mihó. Anto si bo por hasié pa komo mayor, si bo por hasié pa ku e ser grandi ku bo ta ei, lo bo por ta un ehèmpel tambe pa e generashonnan ku ta bai bin. Anto asina aki nos ta kreando ehèmpelnan den nos bida, den nos komunidat, kaminda otro hendenan tambe por mira riba nos. I mi sa ku abo ta yen potensial. Ta p'esei mi ta deseá di bisa bo, no keda manera bo ta. No keda den bo zona konfortabel ei. Stretch un tiki, kore un tiki risiko, pero e hendenan ku ta eksperensiá awe ta pasó nan hasi fout den pasado. Ta p'esei nan a haña e eksperensia awe di kiko nan no tin ku hasi mas, anto kiko sí nan tin ku kuminsá hasi. Pues si abo ta un di nan, faya, fayo ta okey. Pero no keda biba den e fayo. Siña fo'i dje fayo pa asina ki abo por tuma akshonnan mas mihó. I asin ki nos bai tiki tiki den e área ei drechando nos kualidat di bida i bo ta mira ku otronan tambe ku mira bo destaká ta bai puntra bo kiko ta lokualnan ku bo ta hasi pasobra nan ke sa aserka bo tambe kiko esakinan ta. Anto einanan abo a puntra bo kolega kiko ta lokual ku e ta hasiendo. Sí, asina a bin krea ku e loke. Si mi a sigui den mesun direccion lo a bira mescos cu mi mama, cu ta un ama di cas, dependiente di su casa, cu tin cu haci trabounan di cas y cuida su yunan manera hopi hende ta pensa cu por ta esey ta un rol di un hende muhe. Dus kibrando cu e barera ey mi a dicidi, ok, na mi bay wak kico mi por studia. Posibilidadnan no tabata hopi. Mi ta tin cu haci un escoho. Anto e rei e eskoho òf e úniko ku a sobra tabata e tempu e personeelsbeleid, loke nan ta yama awor aki HR. Anto e ora mi a bai mi traha di ocho or te sinku or dje tardi, anto mi a bai skol anochi di seis or pa dies or diferente dia pa siman, e otro dianan mi tabata siña anto mi a kaba ku éksito. Esei ta ta fásil e temporada ei, Bianca? Si mi No ta un oportunidat e tabata pasobra. Pero e ta un oportunidat, pero bo ta ta eksperensia manera ei dushi, mai un oportunidat aki, anto e laga mi kue ku dos man, mi ta trata e sinku or kaba, despues dje mi tin ku bai skol tambe. Pa bisa bo frankamente, segun mi mi no a ni pensa ku ta kiko mi tin ku hasi, lo lag'i hasi òf stòp di hasi òf sigui hasi. E kos mi a disidí, mi a pone den mi dilanti ku ta esei mi ta bai hasi, anto esei mi a hasi. Anto den e trayekto ei bo ta haña diferente, nan nos bisa vak, psikologia tabata tin, tabata unu, komunikashon ta, asina bo ta purba deskubrí ki unda bo pashon ta. Pashon ta sinta, ok. Sí, anto mi skrepsi tabata un skrepsi riba komunikashon. Dus m'a skohe e ora ei e parti di komunikashon interno. Anto bo a hasi un análisis den organisashonnan, papiando ku sindikato, ku un par di hende mas, kiko ta e diferensia entre komunikashon di loke un kompania ta duna na su trahadónan i kiko e trahadónan ta deseá di haña na informashon, entre otro. Anto einan tabata tin un diferensia basta basta grandi. Komprendibel. Dus asina m'a bai m'a bai e ora ei den direkshon di PR i komunikashon. M'a bai Hulanda ku mi yu di tres aña, einan m'a bai sigui na un nivel un tiki mas haltu. Gobièrnu di Kòrsou a ta buska un hende, m'a bai bende mi mes bon, la tuma mi, nan a tuma mi. Anto asina m'a traha diesnuebe aña pa gobièrnu. Dus eri anto eri bo bai traha den e area di Di komunikashon komunikashon, eigenlijk sí. tresiendo kon mi tin ku mira e komunikashon den e momento ei? Ta e tradukshon di e vishon dje organisashon na e trahadó òf kon kon mi tin ku mira e e komunikashon Bo si mi bo des por mi deskribié den ya. korto? E ta Den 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 diferente faseta mi den ta diesnuebe imaginá aña mi. mi a traha pa diferente ku masha hopi gobièrnu, Oké. kada un ku nan mes vishon. Oké. Mi vishon tabata ku den un organisashon bo tin ku komuniká interno promé, anto despues eksterno. Dus Komprendibel. esei den kada proyekto òf kada okashon ku mi a haña, mi tabata sòru pa den e proyekto ei nos ban, oké, ban wak ken ta e stakeholdernan, ken ta e gruponan di afoke, kiko nos tin ku komuniká, vishon, mishon, einanan, kiko ta e metanan, kiko ta verwagt, anto komuniká pafó tambe. Ok, komprendibel. Awor, pero si bo papia di komunikashon, tin momentonan ku komunikashon ta kuminsá entre nos ku nos mes, entre abo ku bo mes. Pasobra einan tambe tin un diálogo, ami semper ta bisa entre orea rèks ku orea links, si. Ke konstantemente inter ria tin un diálogo entre entre nan dos. Anto un ta bisa mi sí, un ta bisa mi no. Anto ami ta Sí, ta bisa bo semper ta konsiensia ku ta dependé kua bo duna oido na dje, ta esei ta esun ku ta manifestá mas tantu. Pero e ora ei komunikashon entre abo ku bo mes, esaki ta, ki ta e importansia den esaki, si bo por deskribié den den korto, anto pa despues dje nan bo ampli'é na e komunikashon nar di organisashon, nar empleado, di mayor nar yu, pasobra tin tin. Na Hulanda mi a haña diferente oportunidat di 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 kon un organisashon tin ku funshoná ku éksito. Ora mi a yega na gobièrnu, gobièrnu ta un otro tipo di instituto òf organisashon kaminda hopi biaha gobièrnu ke komuniká di un banda so. Ya. Anto enanan e deseo di skucha kiko ta e nesesidat di komunikashon seke mi a bira mas grandi. Mi no tabata sa kiko ta un vishon. Do via Vishon Kòrsou, ya, m'a bin haña sa e ora ei, ok, kiko ta un vishon? Ku komo hende bo tin ku pone un vishon pa bo mes. I wak pa bo organisashon tin un vishon, pero bo tin un vishon kon bo ta komuniká e ora ei ku bo mes hendenan. Komprendibel. Ya. Anto asina m'a siña ku komunikashon no ta solamente. Duna informashon, wak kiko tin mester, pero m'a elevá komunikashon hib'é na un nivel hopi mas haltu i hopi mas amplio. Den mi konsepto, komunikashon ta un di e kosnan di mas importante. Den tur relashon. Den tur relashon, den tur sentido, den tur situashon. Ok. Pero awor hopi bia den komunikashon tin unu ku ta manda e señal Anto tin un ku ta risibí e señal. Anto pa esun ku ta risibí e señal, tin bia, hopi bia nan ta puntra manera, ok, ta esun ku ta manda e señal tin ku ahustá e señal ku e ta manda, pasobra tin un diskrepansia, tin momentunan entre esun ku lokual ku esun manda i lokual ku esun risibí. Pasobra hopi bia ta na momentu ku bo tin ku voldoen na un deadline, laat mi ku ta esei aki, bo ta mira bo e ora yega, Bo ta puntra unda e tarea ta, anto nan ta bisa bo min komprondé bon òf mi no a kab'é paso e no pa mi e no ta ta duidelijk. Pero e ora ei ya bo ta laat kaba, pero ta ta un un hende ku a komuniká algu, anto ta tin un otro ku a komprondé e lokual a supos di a komprondé i risibí e informashon ku esun a trese. Pero daartussen tin un diskrepansia. Kiko kiko por bon Nos esaki nos ta bon den dje? lastimamente si. Nos aki nos ta bon den dje? Asumí. Ok. Ku ta un di e kosnan ku mi ta purba siña tur hende, tur workshop òf training ku mi duna, sea na hende grandi òf hóbennan, no asumí. Si bo a haña un informashon, no asumí ku e informashon ku bo a haña ta esei. Kiko Si bo a nan tin ku duna hasi e na ori? informashon, no asumí ku loke bo a duna, e informashon ku bo a duna òf e tarea ku bo a duna, Ok. ta e hende ta komprondé. Duidelijk. Ya. Si nos kohe por ehempel gobierno of of kalke organisashon, mayoria di su su informashonnan ta na hulandes, un hulandes riba un nivel hopi haltu, e ta hopi bia nan e ta huridis, huridiko. Tal huridiko, si. Bo komprende? Ke men di, anto ki ta pasa? Tuma, ata e dokumento, bai les'é, anto bo tin ku komprende. Den mi karera mi a mi a topa hendenan riba nivel haltu ku ta puntra nan mes kiko tin skibí aki òf ku ta interpretá algu hurídiko ku ta kontradusí entre sinku dies eksperto riba un nivel sumamente haltu. Kaminda mi ta suppose Ku e hendenan ei tur den nivel ei mester por ta komprendé kiko tin skibí einan. Anto por sa yega na e mesun konklushon a lo ménos. Sí. Pero einan bo ta mira ku interpretashon di palabra ta hasi diferensia serka hendenan. Korekto. Pero e ora ei pa evitá diskrepansia entre zender ku receiver. Sí. Kiko ta lokualnan ku bo ta bisa e ora ei bo ta bisa no asumí. Sí. Pero kiko si e hende por hasi pa evitá ku e ta asumí i evitá e diskrepansia ei? Kon nan por aklará e e e hasi e preguntanan òf kon nan por aklará e situashon pa zowel e zender ta clear lokual ku el a manda afó i tambe e ontvanger ta duidelijk p'e kiko el a risibí? Kon kon por monitoreá esei? O Dennis, komunikashon ta un arte. Bo no ta siña e zomaar di djawe pa mañan. Ya? Pasobra nos tin ku siña skucha promé ku nos. Vosiferá algu. Bo komprendé? Pa nos skucha. Pa nos wak ku hey nos a komprendé bon, laga nos puntra, laga nos resumí, laga nos make sure ku loke nos a tende ta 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 di ta manera e hende ta verwagt ku nos ta komprendé. Ya. Anto laga nos siña kon ta duna feedback. E kosnan no ta no ta asina asina bo ta siña nan. Dus tin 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 maneranan ku bo por train bo mes, ya, pero tin maneranan ku bo ta ha ya no ta bisa bo ta hasi algu anto bo ta kere ke ta bon. Komprendibel. Pero awor promé ku nos bai na e pida ku bo ta saka e konklushon ku lokual ku bo ta hasi ta bon. Pasobra e pida ku bo ta kontando ei ami ta haña hopi interesante. Anto dor dje esei namens viewers laat mi bo ta esei pasobra tin bia mi gusta hasi preguntanan den e pensamentu di por ta e viewersnan lo a pens'é. Trouwens si abo lo tin pregunta alvast ami ta konsehá bo kuminsá manda nan. Ta un beki nos ta bai duna kontesta riba esakinan. Pero si mi tin si mi ta Bisa bijvoorbeeld, pasobra bo a menshoná algun punto ku mi ta haña hopi esensial den proseso di komunikashon i bo a duna algun tips tambe, pero lo mi ta ke pa bo resumí nan un ratu pa asina ki e hende por haña di komprondé ku tende, oke, hasi pregunta aklaratorio, duna feedback, resumí lokual ku bo a tende, pasobra e kosnan ei tur ta kos, ta tin mas punto ku bo ta bisa tende, si bo hasi esaki, Anto automaticamente bosnan tur dos lo bay mira. Ku di bèrdat bosnan ta riba e mesun liña. Kiko mas por hasi apesar dje Mi ta tresnan mi ta menshoná? kere ta bon pa dal nos ta promé ku eseinan tambe. Ok. Pasobra esun ku ta skohe pa komuniká, e mester analisá su públiko. Komprendibel. Ya. E informashon ku mi ta duna aki, ki balor e tin pa e persona òf e hendenan òf komunidat? Ya. Komprendibel. Anto e loke ku mi ke bis mi ke bisa aki, kiko mi ta verwagt di dje? Mi ta verwagt ku e hende ta Ta e loke nos ta yama strategia di komunikashon. Kiko ta mi strategia di komunikashon? Mi ke informá so? Mi ta verwagt un kambio? Mi ta verwagt un aseptashon? Mi ta verwagt ku e hende ta bai hasi un sierto tarea? Kiko ta e resultadonan deseá e ora ei? Tur eseinan ta kosnan ku bo tin ku hasi for di un prinsipio pa bo pasobra unu, si no bo ta duna informashon ku Di mester, bo ta duna informashon, hopi informashon ku ku e hendenan no tin nada na dje. Òf nan ta konfundí mas Òf nan ta konfundí mas tantu. Ke men di tin un tarea mas amplio ku bo tin ku hasi, no solamente den organisashon, nos kada un tambe. Komo persona, den nos ambiente, den famia, mi bisa ok, kiko ta e kosnan ku nos tin ku komuniká regularmente riba dje? Ki afsprak nos ta hasi ku otro, ya? Ki ora i kiko nos ta komuniká i kon nos ta komuniká ku otro, ya? Pasobra nos ta papia di palabra, bo a papia di palabra, pero kòrda bon ku tin mas ku palabra tambe. Tin e e ekspreshon, tin e tono, Tin e e e body language loke nos ta bisa bo body language tin tambe e e deseo su tras tin tin asina Tin diferente factor tin asina hopi factor ku bo tin ku tene kuenta kuné bo tin ku bo tin ku para den sapato di e hende. Empatia. Juist. Si mi tin ku dun'é un informashon o komuniká kuné algu por ta no muchu agradabel, kon mi ta hasiele? Si mi ta duna feedback, kon bo ta hasiele? Pero einan, tur e lokualnan ku bo ta deskribí akinan mi ta haña nan hopi bon, pasobra einan ta e momentu ku unu bo sa na ken bo ta bai direkshoná e informashon ku bo ke duna. Abo, pasobra hopi bianan ta bisa si na momentu ku bo hasi un planifikashon i bo prepará bo mes, Eigenlijk basi mitar dje trabou kaba. Dus un vo un bon preparashon ta mitar di e trabou ku bo tin ku bai hasi despues. Anto einanan dor ku bo hasi un análisis na ken bo ta bai duna e informashon, abo sa kaba den ki eskoho di palabra, konosiendo e persona, ki ta e eskohonan di palabra ku lo bo tuma, kon lo bo ekspresá bo mes unu den ki tono, pasobra tin hende ta apresiá si bo grita, pero tin hende ta bisa no, mihó bo papia suave ku mi. Nan ta preferá esei. Di otro un banda, tin hende ta gusta pa bo papia ku man, ku kurpa, ekspresá bo mes ful, pero tin hende ta haña bo einan nan muchu drùk. Dus ta preferibel bo sinti rùstig ku bo mannan krusá, anto bo dirigí bo mes na e persona. Dus kada ken ta tin sierto deseonan. Anto si abo ku ke hasi impakto riba e persona ku e informashon ku bo ta bai trese einanan, Ta bon pa bo hasi un sierto análisis na ken bo ta bai direkshoná bo mes. Anto abo ta hasi e tweaknan, e ahustenan nesesario pa bo por dirigí bo mes na dje. Anto einanan mi ta kere ku bo ta hasi un bon impakto, laga e hende komprondé ku bo a dun'é e atenshon nesesario na su midí. Anto esei ta buta di trahadó, doño di trabou na trahadó, trahadó na doño di trabou, di mayor na yu i di yu na mayor tambe. Pasobra ta p'esei mi ta haña ku si nos ke progresá unu entre otro den nos komunikashon, nos tin ku hasié tambe den tur género. Dus no ta asina ku ta mayor na yu so, sino yu na mayor tambe. No ta doño di trabou na trahadó so, sino trahadó na doño di trabou tambe, bisiña pa bisiña. Dus eigenlijk den tur área ta hopi bon pa nos hasi sierto análisisnan, ken nos tin nos dilanti i kon nos ke adreser e persona na e momento ei, basá riba e vishon ku bo tin, pasobra esei ta e kos kardinal. Ya, anto tin bia nos ta komuniká sin nos sa. Nos ta para ketu Kuantu bia nos ta komuniká algu? Ta bisa ora mi a papia di elevá komunikashon. Kuantu bia nos ta komuniká sin nos a para ketu ku nos ta komunikando? Duna mi un ehèmpel, Bianca, pasobra esaki ta hopi interesante. Duna mi un ehèmpel. Mi di masha hopi ehèmpel. Ok, Un di no tur, un di uno nan so. un di nan un di nan ku tur ora ora mi ta kore riba kaya mi ta pensa, un hende nan ta pasa den lus kòrá. Ora mi wak ki tipo di físikamente e hendenan ta, mi ta bisa, hey, ta un direktor, pasobra mi konosé, ta un dosente, ta un mandatario, ta un ken, ta un ken, ta un ken. Mi ta bisa, bon, kiko e hende aki ta bes ta komuniká ku mi na e momento ei? Ya, ke no tin kunes, ku e ta mas importante, ya, ku e ta tuma, e ta un hende ku ta tuma risiko sin para ketu kiko e konsekuensianan ta. Asina mi por sigui menshoná diferente kos ku si bo ta kore anto bo no ta duna indikashon unda bo ta bai. Bo ta komunikando ku ami ku abo ta esun importante. Kaminda mi ami ta bai ta importante, mi no ta tene kuenta ku otro hende. Pero Bianca, n'e momento mi kabes ta yen, mi tabata lat pa un reunion, anto esaki tabata hopi Masha bunita pa bo importante. saka bo kurpa for Sí, sí, di sí, pero FG. Sí. no, ami ta bisa bo kiko nan ta bisa bo, Sí, mi ta mi sa, hustifikashon mi ku sa, nos ta mi inventá tur ora. mi sa, anto ami ta Pero puntra esei mi ta e mes. motibu pakiko mi a kore hasi esei, mi intenshon no ta ta esei. Ma e masha bunita pa saka bo kurpa for di esei. Anto asina nos komo komunidat, nos komo persona ta keda saka nos kurpa kada be for di yen situashon. Esei tambe ta un manera di komuniká? Tambe ta un manera di komuniká. Dus ku kada be nos ta duna Sí, eskusa pa nos ta kosnan ku duna nos ta hasi robes? Sí, nos ta duna eskusa pa tur kos. Ma yega lat paso no, mi ta tin ku sali eigentlik mas trempan. Juist. Ya. Asina y nos ta cuchu a cay, cuchu a corta mi, bo sa estilo di nos, nan ta bisa ta nos cultura, anto e pregunta ta como ta doorbreek esey, como ta kibra e mal custumbernan ey? Pero esey ta papia di e palabra responsabilidad, pasobra e ta bin na bo mes, den bo mes direccion, cu no ta e factornan externo ta determina ken abo ta haci, dus no ta pasobra abo ta laat ta hustifica cu bo ta kibra cu regla, no ta pasobra cu Bo mayor ta un hende importante of abo ta un hende importante ta hustifica pakico abo si por y e otro no. Simplemente cu tende ami ke ta un hende responsabel. Anto door dje esey ami no ta faya cu cierto reglanan, mi ta biba y para pa cierto principionan. Anto automaticamente mi ta kere tin momentonan cu lo bo por descuida un bia, comprendibel pasobra hende no surta. Pero no ku tur dia bo ta sali bewust ku un intenshon, un eskusa, pasobra hopi bia nos tin manera un un kashi, un lachi ku yen eskusa den dje, kada be ku un kos pasa, eigenlijk bal di bo lachi bo tin seis, dies eskusa, anto bo ta bai skohe kua di nan ta fit mas mihó, pasobra nan si no sta no bisa hende, kua di nan ku mi bis'é mi ta touch su kurason mas mihó, anto bo ta bai wak kon ken tin bo dilanti pa bo por tene kuenta kon bo por manipul'é mas mihó. Anto esei mi ta haña yamer ku nos no ta hasi esei antisipadamente pa ku nos mes. Atrobe mi ta mi ta mi ta mi ta bai riba e parti ku nos ta kere ku tur hende por di nan mes. Mi a deskubrí den despues ku mi a eigenlijk promé promé ke esei pasobra mi ta den mas diferente proyekto i mi ta den diferente organisashon vooral mi pashon ta hóben. Dus e ora ei mi ta trata ku hóbennan. Hopi, anto mi ta ripará ku e hóbennan no sa. Nan no por bisa ni, hopi di nan no por bisa ni un kos bon di nan mes. Ya. Nan por duna otro kompliment, nan no sa kiko kompliment ke men. Ya. Ku nan, nan eksperensianan rondó di nan ta mayornan ku ta grita, Mayornan ku ta fafelu, dosentenan ku ta ku ta wak pa nan mes, ku no tin atenshon, amigunan ku no tin kunes. Anto ki ta pasa? E forma di e edukashon ku nan a haña, e ambiente ku nan a haña nan den dje, òf tur kaminda ku nan bai nan no ta hañando e bon ehèmpelnan tampoko, nan no ta hañando e guia, nan no ta hañando e formashon. I e edukashon ku eigenlik un hoben, un mucha, un hoben tin ku haña pa e bira e persona ku nos ta papiando di dje awor aki, un hende responsabel. Komprendibel. Anto e pregunta ta, oke, nos, nos, esnan ku ta skucha nos awor aki, òf ku ta mira nos awor aki, ta hendenan ku tin, ta den un posibilidat i disponibilidat di por subi internet, ku por subi Facebook, ku por permití nan mes un ora òf mas di wak un programa asina aki i por siña for di dje. Ya. Loke mi ta haña hopi bia yammer ta ku nos ta tenele na nos mes. Ya. Anto esnan ku di bèrdat no ta haña e chèns, nan no sa unda nan tin ku buska e informashon, nan no sa mes ku por otro no ta haña e oportunidatnan. Desde ora bo ta bisa ku nos komo miembro dje komunidat aki tin un tarea sosial di share informashonnan ku por aportá na e hendenan ku ke kambio pa asina ki nan por haña informashon, konosementu ku por yuda nan tuma e kambionan nesesario pa nan por dirigí nan mes den e direkshon ku sí nan tin ku bai. Esei ta un tarea komo nos komo siudadano tin pa ku nos medemens. Tarea so no, mi ta haña ta nos responsabilidat. Nos obligashon te hasta. Nos ta, sí, mi ta haña ta nos obligashon, ya, ku tin e konosementu, ku tin e sabiduria, ku por, ku por hasta duna bèk na komunidat, komunidat den formanan kaminda nos ta yuda eduká esnan ku, ku no solamente ke pero no sa kon, pero esnan ku no ke tampoko, ku ta bringa tambe, pasobra esei nan tambe mi ta bai seka nan. Esei tambe tin, nan tambe mester yudansa. Pa nan mira ku tin otro maneranan, ku tin otro oportunidat. Sí, sí. Ta p'esei awe un ratu mi ke para un ratu ketu, mi ke pidi abo. Esaki ta e momento ku Bianca ta trese algu dilanti aki ku di bèrdat ta di importansia. Ami ke pidi bo share e informashon aki. Duna un hende, mand'é pa un hende als un message ku bo sa ku tende e informashon aki lo por aportá den su komunidat, den su kresementu, den su desaroyo tambe. Bo sa ku e ke, tin bia ta parse manera ku e no ke, pero invit'é. Desnou, si e no tin akseso na Facebook, laga e bin serka bo. Kaminda bo ta ei, abo sinta kuné un ratu i bis'é, Tene, mas e informashon aki, mi ta kere e por aportá den bo desaroyo, konosiendo bo komo bisiña, amigu, primu, prima, tanchi, subrino, whatever ke ta. Dun'é e informashon aki, laga e sinta wak e por ta via di bo posibilidadesnan i pa asina abo por ta esun ku porta di aporte i a aportá konsientemente den hende ki su desaroyo. Awor ta tin un video tambe ku di kaminda nos ta kaminda abo ta splika di algu di Hoben On. Sí. Dus nos Sí. por a bai un ratu producer na e e film un ratu? Simplemente un proyecto anto el a caba. Hoben On ta mas duradero. Nos a cuminsa cu e workshopnan, nos a sa habri e wowonan di e hobennan pa para ketu na kico ta verwacht di nan mes y kico ta e parti di escoho cu nan tin cu haci den nan bida. Dus e parti di responsabilidad ta sumamente importante. Cu esey mi ke bisa eigenlijk cu no solamente e workshop, e musical, e mentorship, I e dokumental nos ke alkansá mas tantu hóben posibel pa nan por para ketu na nan mes, pa nan sa ku e responsabilidat ta den nan mes man pa hasi eskohonan balansá pa nan por logra nan metanan den nan bida. Pues e intenshon ta pa nos por kontinuá tur aña ku e proyekto aki pa asina den dos tres aña nos por akapará mil hóben direktamente i miles di hóben indirektamente via nos dokumentalnan ku nos ta traha. Aki nan bosan por a mira un video kaminda Bianca ta splika algu, pero lo mi ker a duna e mes oportunidat pa e splika un tiki mas profundo kiko ta ta tumando lugá einan. Kiko si bo por splika den breve Kiko Sí, esaki ta ta sí, den? Manera mi a bisa hoben ta mi pashon. Den mi transkurso di binti aña ku mi ta na Kòrsou mi a hasi diferente proyekto di hoben. Esaki ta un proyekto ku yama Hoben On. Por subi Facebook tambe mira mas informashon i e video kompleto. Loke bosan a mira awor ei ta un musical seminar di 2016. E ta e ta parti di un proyekto di kuater fase. Dia dieseis di yüni e aña aki nos tabata tin e di dos musical seminar. E music e e proyekto Hoben On ta konsistí di kuater fase. E promé un ta workshop di soño i talento ku mi ta duna na hóbennan. E hóbennan ku partisipá na fase 1 ta haña invitashon pa bin e musical seminar. Na e musical seminar, den kaso di e aña aki, nos tin motivational speech 2. Un di nan ta Faron Pilgrim, mihó konosí komo Fyron, ku konta di su mes eksperensia i ta kanta. E hóbennan ta inskribí for di trempan na un training di talento. Despues di ei nos tabatin e aña aki Amy Felix, ku tambe konta di su parti i kanta, i nos tabatin un musical. 2 aña pasá tabatin hóbennan ku a inskribí di tres fase, ta ku nan ta bini na remarke pa un aña di training di talento i mentorado. Anto, e hóbennan, 18 di hóbennan ku a partisipá 2 aña pasá, ta den e musical di e aña aki. Anto, awor aki nos tin un total di 60 hóben, inkluso e 18 nan ku kuminsá e aña aki, kuminsamentu di aña, ku tambe e orienteer un aña largu na Excel Arts Academy, nan ta e training di talento ku nan a skohe i un ora di mentorado. Anto, esakinan hóben bia ta hóbennan ku no ta haña e oportunidatnan, nos ta brinda nan e oportunidatnan i ku hopi orguyo mi bisa un proyekto manera esaki ta trese kambio serka e hóbennan, so nos ta mira resultado kaba. Si tin hóben ku ta bisa, tende, mi ta tende esaki, òf mayornan ku ta tende, tende, mi tin un yu, ora mi tende asina ku ta parse algu interesante pa mi yu, kon nan lo por contact abo òf Bon, den kaso di Hoben On, hopi bia mi ta pa grupo di hóben, un organisashon òf skol. Pero si tin grupo di hóbennan, amigunan, tambe mi ta willing pa duna nan e workshop. Semper nan por yama mi òf mail mi. Anto mi ta dispuesto di duna oportunidat. Bo ta ok pa duna bo number Sigur, di telefòn? Sigur, sigur. E manera openbaar, manera okay. Públiko. Mi number di telefòn ta 512 24 40. Mi ta ripití, 512 24 40. Por app mi tambe. Anto por mail mi na hobenon.projects, mi project na ingles, @gmail.com. Ok. Anto asina ku nan por tuma kontakto. Nan por tuma kontakto, por ehèmpel, di kuminsamentu di skol, mi tin tres skol ku tin di 50 i piku, 70 i piku hóben, ku ta duna workshop, asina e hóbennan aki otro aña nos ta invitá nan na e next musical, i nan tambe lo por, si nos haña fondo naturalmente, nos sigui haña fondo anto, ku nan tambe por bini na remarke. Anto di kuater fase di e proyekto, e ora ei ta un dokumental, nos tin grabashon di 2 aña pasá, di e fase 1 ku ta e workshopnan, di e otro musical seminar, di e scholarship, e trainingnan, anto eseinan tur, nos a skohe i tambe skohe un par di hóben, ku ta bisa, well, abo, bo tabata den e situashon, bo tin un trayekto di transishon, konta pa otro hóbennan, pa asina bo por influensiá mas hóben Inspirá otro i inspirá hóbennan. Hóben ku no ta importante den kua situashon bo ta, pasobra bo tin hóbennan aki ta den sea nan ta den internat, nan ta den un kas spesial pa hóbennan, òf nan ta loke nan ta bisa Nan ta biba ku un pleeggezin. Si, òf ta hóbennan ku ta tin den kontakto ku hustisia. Hustisia, por ehèmpel, òf kualke otro situashon ku no, por tantu no ta na kas. Anto, Pero einan bo ta mira ku bida ta duna un segundo oportunidat. Si. Anto hopi bia e musical tur dos bia anto tabata bai netamente, bo por a wak ku tin un hóben ku a kai será, e hóben ei a tuma un mal stap, pero el a haña un chèns pa rekuperá, el a skohe anto pa e bira un profeshonal, despues studia i bira un profeshonal. I esun di e aña aki tambe mesun kos. Nos ta purba trese e mensahe ku mi hopi bia e hóben por rekonosé nan mes den esaki bisa, ei, pero mi tambe ta den e situashon ei. I asta den e workshop e promé, esun di soño ku talento, mi ta para ketu na, ok, ken bo ta? Ki bo gusta? Ki bo no gusta? Ki bo ke siña? Ki ta bo talento? Ki bo ke bira? Anto, einan ta saka hopi informashon. Ki ta stroba bo? Anto, e lista di kiko ta stroba bo ta asina E, ta asina largu. Grandi, Anto, si. Ora mi prosesá e lista ei, nan ta bin bira hopi mas konsiente. Ta mi mes ta skohe amigu, un ta ami mes ta floho, un ta ami mes kiko ta ami mes, ora nos yega na mayor, ya ta mayor, mayor na kiko mayor, pero e pregunta ta e ori, te kon largu bo ta keda ta dependiente di bo mayor i pa e influensiá. Bo yega un kaminda ku abo por skohe otro. Bo por kuminsá studia riba bo mes, bo por kuminsá bai skol anochi, bo por hasi yen otro kos. Awendia bo por hasi bai biba den un kas, bo por bai internat. Tin hoben ku ta skohe nan mes pa nan no ta na kas mas, pa nan den bai den un otro ambiente mas trankil ku ta brinda nan mas disiplina. Komprendé? Anto e ora ei ami komo profeshonal, komo esun ku ta desaroyá e tipo di proyektonan ei aki, netamente pa yuda esnan ku no sa, ku no ta haña oportunidat, i kisas no sa mes pasobra nan no ta interesá, ya, pa wak otro. Anto mi ta keda ketu bai challenge otro otro hende. Anto tur esaki ta pa medio di komunikashon. Si. Hopi great. Si. Awor mi kier a wak ku por ta komo di nos viewersnan ku ta tin pregunta kaba ku por a bin dilanti. Si, sigur tin pregunta. E promé pregunta ta, Kon komo mayor bo por determiná òf pinpoint pashon di nos yunan? Kon nos ta sa kiko ta nos yunan, loke nos yunan gusta, nan pashon? Ya. Un pregunta hopi, hopi importante. Ora mi hasi mi workshopnan mi ta purba deskubrí e hóbennan. Atrobe komuniká, bo tin, bo por, bo por ripará ku e hóben tin bia ta gusta sierto kosnan. Si un hóben ter ora ta ku un bala, bo por puntra bo mes, ok, ta ta deporte le ta gusta. Si e ta kanta den baño, bo ta bo ta tende, hey, e tin un manera un aspirashon pa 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 ta un kantante. Bo ta mir'é ta baila tur ora, ke men di por ta esei ta su pashon. Bo ta mir'é ta knussel, ke men nos tin ku paga tinu na ki e komunikashon no inkonsiente ku e hoben ta duna nos pa nos saka afó kiko e e hoben ke. I komuniká puntr'é, puntr'é. Hobennan tin ambishon no inkreibel. Ora bo puntra nan, boso tin bia nos ke pa nan bisa, puntra. Puntra e mucha, puntra kiko e ke bira. Hopi mucha ta bisa mi ku nan ke bira dòkter, nan ke bira accountant, nan ke bira partera, nan ke bira piloot. Nan ta bisa bo fe na un edat hopi yòn kiko nan ke bira i kiko nan ke hasi. No ta asina ku nan no sa. Masha tiki hóben. Anto no ta nada. Mi ta bisa ku si e mes no sa, la ke deskubrí tiki tiki un par, anto ta na un kaminda e ta yega ku e ta bisa wet esaki ta algu Pero ku bo ta einan e ripará komo hóben tambe mayoria. mester ta habrí tambe si pa purba diferente di e kosnan ku por Sí, wòrdu ofresé sí. ei. Pero O. atrobe no komuniká kuné. Splik'é ku ta importante pa bo tin un ambishon. Splik'é ku ta importante pa bo deseá di hasi algu pa bo pa bo pa bo futuro. Dikon ta importante pa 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 bo ta mas aktivo i no ta sintá henter ora tras di un telefòn? Ta nos komo mayor su responsabilidat ku nos ta eduká nos yunan pa nos keda splika un kos anto no un bia, kisas dies bia. Ya. Asina nos ta keda tiki tiki ser un amigu, ami ami asina mi ta ta ku mi ser un amigu, sinta bou na suela ku e mucha, anto purba saka afó e ora ei, ok, kiko ta e mucha, ki siñal e ta duna E ta mi? duna bo. Ya, mi sa ku no ta tur ora e ta fásil, pero por si. Ok, great. Ta tin mas pregunta? Sí. Boso ta di akuerdo ku komunikashon riba papel ta wòrdu interpretá dependé e estado emoshonal di e persona? Ami ta riska bisa e ta prinsipalmente e ta tur dos di tur dos banda di zowel di banda di receiver i tambe di banda di zender. Dus zender ta skibi un kos hopi bia den su emoshonele state ke ta na e momento ei. Pero no ta per definitie e ta yega asina na e otro persona. Anto ora e otro persona, pasobra ora e skibié ei, kora bon, nan ta bisa semper letra preto riba blanku ta eigenlijk algu morto, pasobra e no e no ta bisa nada. Tenzij ku awor aki nan a skohe pa hinka sierto emo emojis den e totalidat ku bo por añadí den sierto tekstonan pa duna un indikashon den ki state abo ta ku a skibié. Pero en general esun ku les'é ainda por ta interpret'é basá riba su estado emoshonal. Esei ta algu sigur. Sí. Sa ku Mi abo ta, mi ta, keda. mi ta kompletamente di akuerdo ku bo. Nos ta, nos ke hasi nos bida fásil, anto skibi un, un mail òf un karta masa, por ehèmpel si bo ta doño di, di un trabou, bo ta un manager, bo ta un direktor, ai ta fásil, nos asina nos ta komuniká. No. Banda di e parti di skibi, ora bo ta skibi tambe, kiko ta e kosnan ku mi ta pone den e papel? Kon mi ta baha na nivel di e hendenan pa pa loke mi ta splika Ta komprendibel pa tur hende. Nos bisa den un organisashon por ta bo tin un hende ku ta hasi limpiesa i bo tin un hende ku ta hurista. Pero bo mester ta na un kaminda ku e lokual ku bo ta skibi esun e persona aki tambe ta mester por komprendé. Asi e simpel, ménos ménos skibimentu, frasenan mas kòrtiku. Adishonal na esei ami lo bisa si bo ta un organisashon tene seshonnan plenario. Den bo den bo departamento trece punto dilanti wak si e hende a a comprende mi ke mende como famia bo no bay scribi un carta of of algo loke mi ta taña antes masha leuk mes ku bo ta scribi un karchi manda of bo ta scribi un carta bo ta lesele pero tene na cuenta ku ora abo ta scribi abo ta esun responsabel pa e otro su komprondementu. Anto esun ku ta les'el su responsabilidat di verifiká tambe si loke el a lesa ta el a komprondé. N'e momento ei E ta un, ta bisa nan ta bisa komunikashon ta di dos banda. Komunikashon no ta un banda. Komunikashon nan ta duna informashon. Pasobra asta ora bo ta duna informashon, E pregunta ta, paski bo ta duna e informashon ei? Ki balor e informashon? Ta splika e parti di strategia, di ki ki resultado bo ke tin ku bo ta komuniká ku mucha. Anto si nos ta papia di di mayor ku yu, por ehèmpel, hopi bia nos ta bisa un mucha, sinta, stòp, para ketu, kiko? Pero nos ta splika e hóben òf e mucha e pakiko, ki ta e konsekuensia, dikon bo ta verwagt esei, dikon e ta bon p'e òf dikon e no ta bon p'e. Splika, keda splika, ripití. Awendia hóbennan ta bisa bo mama ta papia hopi òf papa ta papia hopi. Ata ta depende kon bo papia. Mi ke mi bo ta papia hopi. Esaki ora nan ta bisa bo ta papia hopi. Ora bo ta papia, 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 zundra, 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 reklamá, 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 grita, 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 e ora e muchanan ta ta bisa bo ta bo ta papia hopi. Pero ora mi papia ku e balor duna e yu ei e balor ku e meresé. E koe ta kambia mi. Mi ora ami komuniká ku e muchanan ku tin muchanan ku ta den kontakto, manera mi a bisa por ehèmpel ku hustisia. Bo ta kere si, Bianca, si mi hasi bo un pregunta asin aki, bo ta kere si ku tin momentunan ku un hende ta duna, laat mi yam'é asin aki, e rèspèt nesesario na un hende ke ta konsiderá e profeshonal òf esun ku ta kèr p'e òf esun ku ta a bin pa yud'é, ke ta duna un un aseptashon na e persona ei i na e otro ku por ta su mama òf su tata mes. Un ehèmpel, si ta un hóben na Rabotu òf un empleado ku ta bisa tende no mi ta kere e doño di trabou òf e shèf aki a bin pa manipulá mi i no pa yuda mi, anto ku por ta di un persona eksterno si e ta skohe pa aseptá Un yudansa muchu mas fásil i mira e persona komo esun ka bin yud'é di bèrdat i su mayornan ku ta p'e òf su shèf e ta mira manera no esaki ta esun problemátiko. Bo ta kere tin hende ta hasi e diferensia? Tur loke bo bisa ta posibel, e ta eksistí, e ta sosodé demasiado òf e no ta sosodé sufisiente. Ya. Si mi bai bèk na organisashon, masha tempu Nos tin un nivel di maneho kaminda bo ta envolví bo trahadónan. Ta bo ta disidí tur kos. Bo ta traha vishon bo so. Bo ta traha e vishon ku bo hendenan. Ya. Ora bo tin bo vishon ta ku bo hendenan bo ta bisa okey, nos ke bai den direkshon i nos ta skohe den direkshon aki ku nos ta bai. Kon bosnan ta kere ku ta e manera di mas mihó ku pa bai? Anto kiko ta e kosnan ku nos tin ku hasi? Ken ta responsabel pa kiko? Ki ròl kada hende tin? Kon kon nos ta palabrá di komuniká? Ki ora nos tin ku komuniká? Anto mi por maginá mi ku ta ku e no ta fásil den un organisashon kaminda no tin e konfiansa den otro. Pasobra komunikashon ta basá hopi bia riba konfiansa. Mi ta konfia ku loke bo ta bisa ta bon. Mi ta konfia ku e loke bo ta ku bo ke siña mi ta algu pa mi bai dilanti. Ke mi mester tin banda di komunikashon un sierto di konfiansa, anto konfiansa ta un kos ku bo tin ku krea. Si e no t'ei, si e no t'ei, bo bo mester por gan'é bèk. E ta algu fundamental den e totalidat. E ta e ta fundamental. Anto hopi bia e konfiansa ta yega asina leu ku dependé Kon grandi konfiansa ta? Kuantu kos mi por bisa bo? Anto kon mi por bisa bo tambe pa bo por aseptá? Pasobra, laga nos sinsero, nos nos ta di nos tin un mal kustumber di tuma e kosnan hopi bia personal. Ya. Di kritiká otro riba un manera kaminda nos ta kaba ku e hende. Siendo tin formanan di feedback kaminda ta yuda un situashon, no, ku por kambia e e e e nan nos bisa e Si un situacion tabata malu, cambi'é den asina aki, den no time e ta cambi'el e. Ta p'esei nan tin un cos ta bisa na ingles, e ta bunita expresa, People don't care how much you know unless they know how much you care. Dus ta hopi importante pa e hende den e proceso, doño di trabou, trahadó, Mama, yu, tur hende ta haña un grado di importansia pa nan por sinti ku bo ta kèr pa mi di un manera òf otro. Hopi bia nos tin e tendensia di tradusí kèr na sèn. No tin nada di aber ku esei. E ta simplemente ku bo ta duna e hende indikashon ku abo ta importante. Anto mi ke duna bo e rèspèt i e balor nesesario, dor di esei mi ke mustra bo kuantu mi ta kèr pa bo. Anto despues di nan e ta interesá kuantu bo sa, pasobra lo e tin gana di siña di bo. Anto mi ta maginá mi ku esei ta sumamente esensial. E tin mas pregunta? Sigur. Komunikashon ta un arte i ta e básiko den tur relashon. Ki tep Bianca tin pa komuniká ku hóbennan ku ta rebelde? Hóbennan rebelde hopi bia ta falta di atenshon, ta falta di amor, ta falta di skucha nan. Ta kosnan ku mi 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 ta topa den e e trayekto di Hóben On kaminda nos ke straf e hóben pasobra e ta rebelde. Straf e di un forma edukativo. Straf e di, por ehèmpel, laga e siña algu, anto bin konta bo bèk. No straf e pon'é den huki òf straf e kita e kosnan ku e ta gusta. Dus, dus e hóben ku ta rebelde ei no, nos tin ku paga tinu i puntra nos mes kon bin e ta rebelde. E ta rebelde pasobra ami komo mayor no a hasi sufisiente òf ami komo mayor a keda sin hasi sierto kosnan, ya. Dus unda bo ta pone e balansa e ora ei den e rebeldia di e e hoben pa ku abo su responsabilidat komo sea mayor òf sea lider òf sea Dosente. dosente. Si despues di di tin nan nos bisa mil i piko hoben ku mi a duna hoben on i bayendo bek riba unu ku mi a a hasi djes piko aña pasá ku ta biba hoben sin krimen un kos ku ketu bai ta bin dilanti si ke e hobennan ta nos mayornan mester reeduká nan e kos ei dal mi e kos mi tin di bisa kila dal mi ora un hoben ta bisa mi mayornan Ta riba nivel haltu den komunidat. E tin un status. Nan konosé komo hendenan bon hende, bon edukadó, bon. Pero mi mi mayornan ora nan yega kas nan no ta puntra mi kon a bai. Nan no sa ken ta mi amigunan. Ya. Anto e ora nan ta bai hasi kosnan pa haña atenshon. E ora nan chèns di bira rebelde ta hopi mas grandi. Un otro hopi ta bisa. Mi ke sa ki dia mi mayor ta bisa no. Mi no di kiko. M'a pidi mi mayor un jeans di shen florin, el a duna mi. M'a pidié un Nike di tres shen florin, el a duna mi. M'a pidié un kadena di sinku shen, el a duna mi. Ki dia ta siña bisa mi no? E kos ta No ora bo tambe tin. ta esensial pa bo por bisa. Klaru, Sí. klaru. Dikon? Dikon no ta importante? Klaru, e pasobra e no ei mester tin. No no, no no, no. E no ei mester tin un balor agregá. E no ei mester tin un splikashon rondó di e no. No, por ehèmpel, pasobra mi no tin e sèn, nos tin ku spar. Tin tin sierto gastunan, mi ta papiando atrobe di mayor, tin sierto gastunan ku nos tin ku pone un sèn un banda pasobra nos tin ku hasi sierto kos. No presupuestá esei, No, bo sa, e no ta anto, prioridat sí, awor-ki, sí. anto, anto asina i tin e no ei mester ta mará na algu mas aleu ku un no, bis bis bisa yu no pasobra el a pidi bo un kònto bo bis'é no. Splik'é dikon. Komprendí bo. Splik'é dikon. Splik'é ki por ta un otro un bia. Splik'é ku no di tres shen, por por ta shen. Splik'é ku material no ta e kos. nan asina importante. Splik'é ku su self-esteem mester ta asina haltu ku no ta pasobra su amigunan ta bisti di 300 florin, e tambe mester bisti unu di 300 florin òf bisti un kèts di 300 florin. Pa su self-esteem no bai dependé di e 300 Bo ta florin. komprendiendo? Despues e ta bin bisa bo si e yu ei ta mala mucha, e ta wak riba su amigunan. Siñ'ele dor di komuniká kuné ku e mester ta above riba tur e tipo di kosnan ei. Dus asina komo mayor bo ta keda bezig ku bo yu. Awor komo doño di trabou den e kuadro aki si bo ta bisa tende eigenlijk ta un kos ta hopi esensial pa bo por focus riba dje riba bo trahadónan. Kiko ta algu ku bo ta bisa ta great pa komo doño di trabou bo ta konsiente den omgang den den bo trabounan diario pa bo por tene kuenta ku bo trahadónan? Komunikashon. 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 Pasobra ku bo ta doño di trabou no, nan nos bisa bo ta bende un produkto òf bo ta duna un servisio. Bo tuma hende den servisio. Fe ora bo tuma un hende den servisio, bo mester a splika kiko bo trabou ta konsistí di dje, bèrdat? Anto kiko bo ta verwagt na kriteria, etsetera, etsetera di e hende ei. Pero ora e hende drenta den e trabou, bo ke p'e hasi e trabou manera bo a splik'é riba papel. Bo tin ku komunik'é un tiki mas tantu i regularmente ta kiko ta tur e kosnan ku e tin ku tene kuenta kuné. Anto no un so, pasobra bo tin komunikashon inter kolega, bo tin komunikashon entre e hefenan, di hefe pa su tradó, e tradó pa otro, e tradó ku no ta den e mesun departamento ku si bo ta responsabel, bo ta, komo bisa, dependiente di dje. Kiko e relashon ei ta? Kiko ta ferwagt? Ke men di Pero Ta por henter asina, un mi un ta kere tambe trayekto di sí, komunikashon eigenlijk. pero mi ta kere den kuadro di komunikashon tambe na momento ku si bo a a a a la mi bo ta den e proseso di tuma e trahadó den servisio einanan tambe si den bo preguntanan pa bo sera konosí ku e persona ku ta bo dilanti ei bo no a prepará sufisiente tin bia bo ta tuma un hende ku e lokual ta e kualidadesnan ku bo ta buskando pa bo por ehersé bo vishon den di e organisashon. Tin be e hende ei a deskribí bo un kos ku a parse algu, pero den realidat ku e no por, la mi yama esei, mantené òf make war. Anto einanan tambe bo ta haña bo ku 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 puntonan. Awor ta bon ku tin periodo di pruf di prueba si ku e hende ta pasa pa bo por hasi un evaluashon. Pero nos tin ku bai hasi bon uso dje momentonan ei, unu, pa e trahadó sera konosí ku e organisashon, Pero p'e organisashon tambe ser rekonosí ku e trahadó na e momento ei. Bo sa, ami m'a traha 19 aña pa gobièrnu, anto nan nos bisa mayoria di añanan, kisas den e último añanan ménos, no, mi por bisa asina, semper mi tabata motivá, semper m'a purba inspirá otro, semper mi tabata positivo. Te ora un negativismo a dal mi, m'a bisa ku ta e momento pa mi bai. Komprendido. Ya. Pasobra mi ta un hende ku ta kere den influensiá positivamente mi sírkulo. Ya. I komo doño di trabou, komo manager, komo empleado bo tin ku bo tin ku influensiá positivamente pa trese un ambiente, ya, den bo organisashon kaminda tur hende por logra e vishon, pero Ke por stipulá metanan p'e mes tambe, personal pero tambe den I organisashon. krese su potensialnan den komo persona, Sí, sí. Anto kosnan ta mas simpel ku nos ta pensa, pero bo tin ku traha riba dje. Anto e ta hopi mas fásil, ami komo profeshonal, por ehèmpel, mi a desaroyá un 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 workshop ku den un dia, den un workshop di un dia, mi por saka asina hopi informashon bálido pa e direktor òf e E manager esun responsabel por bisa ok den esaki ta e areanan ku mi por ku mi tin ku traha riba dje. Anto apresia apresia ku e koleganan i no bisa hey mira no apresia ku si tin kritika riba bo mes tambe ku ta kosnan ku bo tin ku traha riba dje. Ser konsiente ya ku abo ta esun responsabel si bo trahadó ta traha malu. Na tur ora mi ta bisa esei. Si un trahadó ta mal traha malu, ta esun na kabes su falta. E, ta esun na kabes. Pasobra e mester sa ku si e no traha bon, kiko por ta e konsekuensianan. Anto bo ta invertí den e hende, anto esei nos no ta hasi. Hopi bia nos no ta hasi, nos ta preferá hinka sèn den yen otro kos komo doño di trabou, pero nos ta invertí den e hendenan, di skucha nan, por ehèmpel, di di traha riba e parti di komunikashon interno. Tin lista asina largu di posibilidatnan ku bo por komuniká interno i kon i den e forma ku bo por hasiel, kon bo por coach bo mes hendenan pa coach otro, ya. Pa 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 bira un team mas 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 fuerte. Y uní, sí. Ya. Pasobra un organisashon ku ta bai bon no, tur hende ta happy. Anto ken ta responsabel p'e? E e trahadónan. Nan tambe ta responsabel. Nan tambe, sí, pasobra e ta un kos Natural di ku ekipo, sí. papiando di nan tambe ta responsabel, Responsabel, sí. pero duna nan e responsabilidatnan. Sí. Bo tin Laga ku nan duna nan e komprondé respon. ku e Juist. responsabilidat ta di nan. Juist. Lami Juist. chèk ku ta tin mas pregunta. Sí, tin un par di pregunta mas. Pa. Si bo tin kaso ku bo ta, si bo ta, si bo tin un kaso ku bo ta papia ku un hende ku tin difikultat pa para den sapatu di un otro. Ora bo ta komuniká ku un hende asina ku tin difikultat di para den un sapatu di un otro, ki tep Bianca tin pa e kaso aki? Mi ta kere un hende ku no por toon empatia kon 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 lo bo por. Tin tin trainingnan spesial pa bo pa bo hasiel no e no ta e no ta djawe pa mañan bo por gana un hende tin empatia bo tin ku splik'é kiko ta empatia bo tin ku splik'é den por ehèmpel den hopi bia ta bin bèk riba feedback ya. Kon bo ta duna e hende feedback pa e hende bai para den bo sapatu? Ami semper ta bisa, puntra e hende si e ke ke un feedback. Tur biaha nan ta bisa bo si. Mi por puntra bo algu, nan ta bisa bo si. Mi por bisa bo algu, nan ta bisa bo si. Anto e algu ei ku bo ke, por ehèmpel, pa e hende para den bo sapatu, bis'é ku bo sa mi kiko bo ta sinti. Kiko e lokual ku el a hasi òf lokual ku el a bisa, kiko el a pone bo sinti? Laga e sinti e emoshon ku abo a sinti, anto splik'é kiko ta e konsekuensianan di e sea e loke el a hasi òf e loke el a bisa òf ku sea ta ku otro hende. Pero den Anto kuadro duna ehèmpel, Ok, splik'é den kon kuadro ki e konsekuensianan. hende ta bisa bo, pero abo skohe pa sinti esei? So ta abo ta skohe kiko bo ta sinti. Dus abo skohe pa sinti esei. Dus ami por hasi whatever ku mi ta hasi, pero e sintimentu ta di bo. Sí, bo ta depende kiko e relashon ta, no? Si ta un hende ku mi ta traha kuné tur dia, bo ta keda sigui elaborá kuné, anto splik'é kiko ta konsekuensianan di e relashon, e relashon di trabou. Nan nos bisa si mi ta dependiente di bo, mi ta splika bo, ok, bo sa, pero e loke ku bo ta hasi, esaki ta tur e konsekuensianan ku e tin. Si bo ta di un doño di trabou pa e trahadó, ta yega un kaminda ku bo ta invertí, invertí, e nene mi mester sa ku tende, e loke ke ta hasi aki, nos no por sigui toler'é. Anto ami ta bisa, si Dado momento yega asina leu ku bo tin ku kita un hende, por ehempel, ta binti papiando di Den worst case extremo, den extremo, extremo si. pasobra ora bo inverti den e hende ku bo ta yuda dun'e training, coaching, etcetera, etcetera, ta yega un kaminda ku tin switch. No ta tur Si, hende si, ta no. kambia. Pero e ora e pregunta ta ki bo ta hasi ku e hendenan ku no ta kambia? Bo ta tene nan òf bo no ta tene nan? Komprendí. Bo ta laga nan hasi e mesun trabou òf bo ta duna nan otro Otro trabou? tarea, si. Bo komprendé? Dus, ya, empatia ta algu ku bo tin ku siña. Bo I den mes na relashon pa promé. ku mayor ku yu awo, kon kiko lo bo bisa nan? Pasobra e trahadó bo por ontslag, e yu kiko? Si Ya, bo e tin yu ta ke pa. yunan, la mi yama e menor edat, diesocho bien abou, ainda Bo nan sa. ta dependiente di bo, bo ta responsabel pa Bo nan sa, komo mayor, Dak, ki lo bo ami duna ami por nan? papia di mi mes edukashon di mi yu Eksperensia, si, komo oke. komo nan nos bisa mama soltera, dor di komuniká asina tantu ku mi yu fo'i trempan, fo'i chikí, Ya. Mi, mi no ta tin, mi no a pasa den e fasenan ei. Awor e ta bira difícil ora un dado momento bo a keda, bo a hasi hopi kos òf keda sin hasi hopi kos komo mayor, enton segun bo konsepto bo ta edukando bo yu bon, ya, anto bo ta bisa pero mi ta ta un bon mayor pero wak ku mi yu ta hasi. Anto ora bo tin ku analisá ta unda mi a faya. Anto kisas bo ta buska nan su bisa ayuda profeshonal di hendenan ku ta bisa ok, bo sa si bo a kambia e forma di papia ku e mucha, e forma di duna straf, e forma di di pa e por komprondé kiko ta e konsekuensianan, e por yuda. Pero abo mes komo mayor eduká bo mes. Eduká bo mes. Nos tin diferente instansha na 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 Kòrsou, ku ami no ta un profeshonal den esei, pero ku por splika kua ta e mihó prosesonan. Anto hopi bia e ta bin bèk riba duna amor, duna atenshon, komuniká kuné, ripití tantu tantu bia pa e pa e mucha por por komprondé. Pero papiando di esei, hasiendo tur e lokual ku mi ta hasi nan aki pa pa ku hóben, mi a desaroyá un otro proyekto. Anto e proyekto yama Mi yu ta mi responsabilidat. Esaki ta speshal pa tur hende ku ta mayor kaba i e hendenan ku ta pensa di bira mayor òf nan nos bisa bo a sali na estado sin deseá, ya, sa kiko ta e trayekto ku bo tin ku kana, kual ta tur e stapnan ku bo tin ku pasa. Anto preguntanan manera esaki ta bai haña kontesta den e proyekto. So lastimamente ami semper ta bisa ta na momento ku ora bo kabi haña sufisiente preparashon pa lami bo te sigui pa bo ta mayor, Ya, of pa bo ta deal ku un hoben di 14 aña, te pa ora bo kabi siña deal kuné pa kon e ta na su 14 aña, el a hasi 15. Dus el a bolbe drenta un otro etapa. Ora bo a kabi deal ku e puber, despues dje nati a bira adolesente. Dus kada be ora bo a kabi prepará bo mes un tiki di kon bo ta bai deal ku e hoben n'e momento ei, e kos ta drenta den un otro fase. Anto einanan mi ta bisa kon e ora ei antisipadamente nos komo mayor òf ken ke ta eigenlijk den pa ku tur relashon pasobra ta meskos ku e e trahadó tambe e doño di trabou tambe por hasi mesun kos. Basá riba mi vishon kon ami sa ken ta mi dilanti pa mi por traha riba e persona aki antisipadamente kiko lo mi deseá di eksperensiá kuné i kon lo mi mira su potensial manifestá den e trayektoria ku nos ta bai drenta aki. Anto dor di komuniká kuné, prepar'é pa lokual ta bai yega. Des Pero ta p'esei m'a desaroyá e nan nos bisa mi ta yama e metodologia di mi ku mi ta yama deskubrí. Ban deskubrí, ban deskubrí unda bo ta pará komo organisashon, ban deskubrí kiko ta e kosnan ku falta, kiko bo tin ku mehorá, kiko bo tin ku kambia, kiko bo tin ku stòp. Ya. I kiko ta e e nos bisa e areanan ku bo tin ku traha den dje. Anto ser serio tambe, no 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 bisa bo tuma bo detektá anto bo no anto hopi di nan ta kosta ni hopi sèn. Òf no ta Pero tin un fase di detektá, anto tin un fase di ban traha riba e transformashon. Anto esei si lami ku ta siña ki no tin un pulchi mágiko te ainda ku ami por a detektá. Ku bo por duna e organisashon ku ta trese e kambionan nesesario, pero einanan detektá e problema ta un fase, dus ta great ku bo a desaroyá e pida ei i ku bo tin algu pa hasi esei, pero e transgreshon, e transformashon dje totalidat dje kultura di e organisashon, esei si ta un fase ku bo tin ku bai hasi sierto invershonnan pa bo por mira e manifestashon dje totalidat. Lei wak ku ta tin mas pregunta? Sí, lastu pregunta, debí di tempu esaki ta e lastu pregunta. Awor i Bianca su ekspreshon di kara ora Bianca a papia over di e hóbennan ku mi no sa ku ta na e momento ku ta hóbennan ku a kai den kriminalidat òf den e ku Bianca ta papia kuné pa ku e proyektonan a tuma nota ku Bianca su kara tin un sentimentu di dolor, di duele. Dikon? Anto kiko mayor por siña mas mihó pa komuniká ku nan yunan? Abo por a detektá ku bo ta tin un dolor di duele na e momento? Bo sa ku mi por yora gewoon, no? Ok. Mi por yora gewoon ora mi ta papia di e di di e hóbennan ku mi ta mira ku si nos tabata duna nan hopi mas atenshon, hopi mas amor, hopi mas chèns i nos a guia nan, nos a Coach nan, duna nan oportunidad, laga nan cay, dal nan curpa pero lanta riba bek, cu nos lo ta hopi mas leu. Dia mi a cuminsa cu e proyecto tabata tin por ehempel dies hoben cera, dies pico aña pasa. Dia mi a cuminsa cu hoben ora ta tin shen hoben cera, anto e ta ta haci dolo. E ta haci dolo pasobra mi ta bisa, mi a haci henter un analisis unda nos ta para cu hobennan. Hopi hoben será. Kriminalidat a oumentá bou di hobennan. E edat ta mas abou. E tipo di krimennan tin hopi drop out. Hopi mucha no ta kaba skol. Anto nos ke tira falta kontinuamente riba e hobennan. Anto ta p'esei en bèrdat, ya, mi ta mi ta mi ta mi ta bo ta mira na mi emoshon pasobra mi lo mas deseá, no, pa mas tantu mayor i mas tantu profeshonal dediká mas tantu tempu. na futuro di nos hóbennan. Dor di atrobe komuniká, pero dor di duna loke nos tin na, imaginá bo ku bo ta un profeshonal awor aki. Kiko abo lo por hasi pa yuda nos hóbennan? Por ta bo ta un profeshonal den duna servisio, por ta bo ta un profeshonal den traha kos na man, bo ta un, nan nos bisa, un sikólogo. Kiko lo bo por hasi adishonal fe loke bo ta hasi kaba ku por ta ta bo pan di kada dia? Kiko lo bo por hasi adishonal pa yuda? Anto e hóbennan ku a kai den kriminalidat ki nos tin sufisiente, nan nos bisa, na mi a mei success story atrobe, personal mi mes a mak mei hopi ku a kambia. Su kambio t'ei, pero nan mester di guia, nan mester di yudansa, nan mester di amor, nan mester di nos. Dus. Komo modelo den e kuadro aki. Dus nos tin Anto ku bai kada duna mas a nos ehèmpel ku hóbennan. nos ta duna, ora nos grita nos yunan, nos ta siña nan ku grita ta e kos normal. Ora nos bati nos yunan, nos ta siña ku bati ta e kos normal. Dikon abo mayor si, anto ora e ta krese, e ta kresiendo òf e bira mayor, dikon e no? Dus kiko si? Laga nos kuminsá wak nos mes. Laga nos wak e ehèmpelnan ku nos ta duna. Laga nos duna un tiki mas ku nos ta dunando. I atrobe basá riba lokual nos ta duna, ta hopi bon pa chèk, ami ta bisa semper, kiko ta traha. Pasobra no ta pasobra bo ta duna e hóben, per definishon e ta hasi e efekto neseá òf efekto nesesario riba e hóben. Dus mi ta duna ehèmpel pasobra tin hopi fuera di lokual ku bo ta bisa tende nos tin ku chèk komo mayor kiko nos ta duna nos hóbennan. Definitivamente nos tin ku hasi un análisis. Tende, mi ta hinkando lokual ku e hóben tin mester, no lokual ku e ta deseá, e ke ke hasi treshen florin, pero ami ta invertiendo lokual ta nesesario Ku hopi be sèn no ta un fenomeno einan, sino ami ta dunando e bon ehèmpel, e sèn no ta kosta sèn. Ami ta dunando e bon palabranan konstruktivo, trahando riba e self-esteem di e hóben, mi ta hasiendo esei. Pero dje otro un banda tambe ami ta bisa semper ta hopi bon pa nos wak tambe kui efekto esei tin riba e hóben. Pasobra si bo ta dunando sierto kosnan a no ta dunando e efekto nesesario, bo tin ku kambia bo input. Pues ta hopi importante pa bo sa ken ta bo dilanti, kiko e ta absorba, kiko si, kiko no, pa bo sa kiko ta e ahustenan ku abo tin ku hasi pa bo por mira e resultado. Pasobra mi semper ta bisa lokual ku bo por midi e desaroyo di un hoben òf di un hende kuné ken ke ta, hoben, trahadó, doño di trabou, bisiña, whatever e ta, ta Kiko ta e resultado ke ta bezig ta bu? Bo ta mira e ta alando mas serka den e direkshon di su bienestar, di su porvenir, kaminda esei ta un ehèmpel pa otronan mañan ku Dios ke? Dus ken ku wak e lo haña e desaroyo bon òf ta un kos ku ta hopi egoséntriko? Anto pa bo ta asina wak ku tende ta pasó e keré òf ta pasó e ta di bèrdat hasié pa mañan ku Dios ke e ta di aporte pa e totalidat? Esei ta algu ku ta esensial. Sí. Wak, ami a eduká mi mes, mi a haña sierto trainingnan, nan nos bisa, por ehèmpel di Stephen Covey, tin diferente buki ku hende por lesa. Un ku mi ke rekomendá, ku mi ta gusta masha hopi mes ta Delivering Happiness. Esei ta di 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 doño di trabou di e Zappos, ku a skibi e buki. Kaminda e ta duna, e ta duna diferente tip di su forma kon e komo doño di trabou ta aktua. Anto kon Henter e ambiente na na trabou ta di hendenan sumamente felis. Si bo por bo por bisa bo por adoptá e e forma ei pa bo organisashon i wak kiko e por ta den bo bida tambe. Ami ora mi biba den un bario mi ta ser konosí ku mi bisiñanan, ya. Mi ke pa nan sa ku mi t'ei, ku nos nos t'ei pa wak otro, ku nos mester tin sosial kòntròl. Bo komprendé? Si mi ta den tráfiko mi ta kumpli ku lei di tráfiko. Mi ta sòru pa no tira shushi afó. Mi ta duna, mi ta duna bon ehèmpel. Mi ke mi ta hende si, mi ta faya aki aya. Pero kiko, puntra bo mes kontinuamente kiko ami komo mayor por hasi na eduká mi mes, na kambia, ban skucha, ban duna, ban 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 bisa kuantu nos ta stima nos yunan. Nos ta bisa nos stima nos yunan. Nos no ta, nos no ta bisa nan ku nos ta stima nan. Nos no ta duna nan kompliment. Nos no ke duna nan un responsabilidat ku laga nan faya numa. Dus einan nos tin ku bai Nos traha. tin ku bai, nos tin hopi kos di hasi. O den kuadro aki, Bianca, si mi kier a puntra bo pa nos finalisá, kiko ta, anto lo mi le deseá pa bo por finalisá uno ku lesando un poesia ku bo mes a skibi over di poder, anto pa despues dje nan bo duna komo rekomendashon kiko lo bo duna e viewersnan ku ta bezig ta wak nos awoki, kiko lo bo ke rekomendá pueblo di Kòrsou? Kiko ta e palabra ku lo bo ke duna nan pa nan bai kuné despues ku bo kabe lesa bo poesia ku bo a Mi skibi? no a bisa ku mi ta un poeta, ma mi a publiká dos buki poesia, esaki ta un di nan, esaki ta e otro. Mi ta skibiendo poesia ketu bai, esaki yama Poder. Si mi tabata tin poder, lo mi tabata perfekto. Si mi tabata tin poder, lo m'a kambia mundu kompleto, di envidia pa komprenshon, di odio pa stimashon. Lo no tabata tin tantu pobresa ni tampoko malesa. Bida lo tabata hopi mas den balansa. Lo mi a sostené esnan den mas nesesidat. Sin ningun eksigensia lo tin mas oportunidat pa esnan ménos privilegiá. Lo tabata tin mas rèspèt i perseveransia, ku hopi amor na abundansia. Mi no tin e poder deseá, pero mi ta konsiente di por hasi diferensha. P'esei mi ta kontribuí ku diferente granito pa influensiá kambio positivo. Si mi tabata tin poder. Hopi nechi. Mi ke yama bo danki pa kompartí ku si mi tabata tin poder. I nos tin sierto posibilidat si pa influensiá positivamente. Anto e idea nos poder ta, ku otro palabra. Dus danki pa share. Si bo kere duna nos pueblo bo delaster mensahe. E mensahenan ta hopi. Delaster mensahe ta pa nos para ketu na nos mes. Para ketu analisá bo mes. Kon bo ta papia, kon bo ta aktua, ki bo ta hasi. Pero analisá tambe pa bo mes kiko ta bo ambishon. Kiko ta e kambionan deseabel den bo ambiente? Kiko, kon lo mi por hasi otro pa por influensiá positivo? Anto kaminda bo so no por, buska yudansa. Tin tin yudansa, tin profeshonalnan, tin hendenan ku por skucha, ku por ku por coach, ku por ku por nan nos bisa guia. Duna bo e tepnan Hasi uso nesesario. di esei. So hopi bia nos ta bisa, ai, anto e no ta kosta nada. Mi ke men ami mi ta purba yuda, mi ta keda positivo. Mi tambe a pasa den yen situashon. Mi ke men mi ta kos ku bo por a konta den públiko, pero mi pasa den yen situashon, den yen opstákulo, ya. Pero mi a mi a sigui den un kaminda pa mi logra e kosnan ku mi ke i mi no ta kla. Mi no ta kla. Mi ta sigui ku proyektonan ku mi ta hasi, ku e next proyekto mi ke duna abo, nan nos bisa komo mayor, komo edukadó, komo lider, un sosten pa bo por, nan nos bisa, yuda lanta un mihó komunidat. Danki pa a duna nos e palabranan ei. Mi ke gradisí bo tambe, Bianca, pa bo disponibilidat pa bin bin share bo konosementu ku nos pueblo awe. Asina ki abo a duna di bo banda i di bo eksperensianan bo granito pa yuda krea mihó komunidat. I mi ta sigur ku ta tin tipsnan ku ta di valides pa abo ku ta wak ku Bianca por a duna awe pa asina ki abo por skohe pa hasi bo ahustenan nesesario. Pasobra kon ku bai bin e no a bisa ku ta abo so su responsabilidat. E ta di tur hende, ta di henter nos komunidat. Enton, den e kuadro aki nos ta papia i focus un tiki tambe den e areanan laboral, kual ta hopi importante. Pues un beke mi ta djis bisa bo kiko nos tin un tiki pendiente pa otro siman. Bianca, nogmaals, namens komunidat di Kòrsou mi ke yama bo danki. Mi ke duna bo un man pa bo aporte. Ku hopi amor i danki pa a bin bin duna bo granito. Keda positivo, semper tin alternativa, mi ta bisa, semper tin oportunidat, anto skohe pa mihó. Esei ta algu ku mi ke terminá kuné. Danki p'esei, Bianca. Abo mi ta bisa bo kòrda pa bo share e film aki, mand'é pa esnan ku bo ta bisa ta konserní, ta importante pa nan sa. Esei ta bo responsabilidat, ta bo deber pa aportá den bida di hende ku e konosementu ku abo a haña di valides i ku bo sa ku lo por sirbi un otro tambe. Ta p'esei like e página, anto dje otro un banda share e informashon aki ku un hende ku bo ta bisa esaki ta di valides kuné. Laga e tuma su tempu i pasa dor di dje, por ta no kompleto, pero pasa den sekshon, sekshon, sekshon kuné pa asina ki e por mira bo interes tambe pa yud'é krese. Einan lo bo mustra ku lo bo ta kèr p'e persona. Otro siman nos ta bai tin un persona ku lo bai elaborá over di nos den e área di mundu laboral. Nos lo bai tin señor Arthur Nivelá huntu ku nos di Optima. Anto e lo bai elaborá over di no ku nos over di kiko ta lokualnan ku e ta detektando ku ta tumando lugá entre doño di trabounan i trahadó i kiko ta e tipsnan kon por hasi e ahustenan nesesario pa asina ki den área laboral tambe nos por krea un mihó esfera pa asina ki potensial i pashon di trahadónan por sobresalí mas, yudando no solamente nan progresá, pero e organisashon i nos komunidat tambe. Pues otro siman mi ta warda bo un bia mas huntu ku nos pa sigui nos bai elaborá over dje puntonan aki. Mi ta gradisí bo pa bo tempu i te ku otro siman.